Good morning, students. Welcome to today's class. In some problems related to speed, distance, time, you will be given to find the average speed. In that cases, which average will be the appropriate one? Sometimes it becomes difficult to decide that which average we will use to calculate the average speed or time. In that cases, we mainly use arithmetic mean or harmonic mean. But which one we will use? You have to know it clearly that which average you will use, arithmetic mean or harmonic mean. Amar ketiaba kisman problem dia thakibo jot tumalukor distance, time aru speed or upor depend kori pele ketiaba kisman problem dibo ata tumalukok average speed uliabole dibo pare. He tenekwa khetrot tumaluke kuntu mane formula use koriba mean neki enekwa dhৰণৰ problem bilakot ami generally arithmetic mean aru harmonic mean use koro. Kintu etia harmonic mean ketia korim aru arithmetic mean ketia korim hetu jonato bahut important. Suppose dhora tumalukok question to jodi information bu dia thake in terms of miles per hour. If you are given information in miles per hour and moreover you are given data related to miles, তোমালোকক যদি মানে কোৱেশ্চনটোত মাইলছ পাৰ আৱাৰ দিয়া থাকে ধৰা স্পীডটো যদি মাইলছ পাৰ আৱাৰ দিয়া আছে তাৰপিছত তোমালোকক আৰু ইনফৰমেশ্যন দিয়া আছে মাইলছৰ ওপৰত ইয়াক মই মাইলছটোক এক্স বুলি ল'ম আৰু আৱাৰটোক ৱাই বুলি ল'ম আৰু তোমাক কি দিয়া আছে ইনফৰমেশ্যন এক্সটোৰ ওপৰত ইনফৰমেশ্যন দিয়া আছে তেতিয়া আমি কি কৰিম এইটো ক্ষেত্ৰত আমি হাৰমনিক মিন ইউজ কৰিম ইন দিস কেছ we will use harmonic mean if the information in the question further information is given in hour, that means y is given. In this case we will use arithmetic mean. তামে তোমালোক মাইলছ পাৰ আৱাৰ দিয়া আছে এটো কোৱেশ্চনটো মাইলছ পাৰ আৱাৰ দিয়া আছে কিন্তু ইয়াত তোমালোক আকো মাইলছৰ বিষয়েও কিবা এটা ডাটা দিয়া থাকিব তাৰমানে x টো দিয়া থাকিব তেতিয়া আমি হাৰমনিক মিন ইউজ কৰিম আৰু এটোত কি দিয়া আছে সো ইয়াত মাইলছৰ ইনফৰমেশ্যন নাই দিয়া আৱাৰৰ ইনফৰমেশ্যন দিয়া আছে তাৰমানে y বিষয়ে ইনফৰমেশ্যন দিয়া আছে তো ইয়াত আমি কি ইউজ কৰিম arithmetic mean ইউজ কৰিম ওকে এটো তোমালোকক মই দুটা এক্সাম্পল কৰি দেখুৱাই দিও যে কেনেকে আমি harmonic mean do ba arithmetic mean to use korim keneke hetu moi dekhai disu swa etu eta example losu ya dia ase suppose a person travels 10 miles at 4 miles per hour and again 12 miles at 5 miles per hour what is his average speed তেওঁ 10 miles গৈছিলে 4 miles per hour speedot and but 12 miles গৈছে 5 miles per hour speedot এতিয়া তোমাক average speed to উলিয়াবলে দিছে এতিয়া সোয়া miles per hour তাৰমানে x per y again you are given information about x তাৰমানে miles or information তোমাক দিয়া আছে সো আমি কি ইউজ কৰিম ইয়াত harmonic mean ইউজ কৰিম সো harmonic mean যেহেতু ইউজ কৰিম তোমালোকে ইয়াত লিখি দিব লাগিব যে here the rates are direct harmonic mean to use কৰিলে নহব এখিনি কথা লিখি দিব লাগিব here the rates are miles per hour hol further miles তাৰমানে x are given therefore harmonic mean will be the appropriate average will be appropriate average etia harmonic mean or formula to ami ki boli jano ki hoy n by
summation of fi by xi. n মানে কি frequency total. এতিয়া ইয়াত তোমালোকে কোনটো frequency আৰু কোনটো x ৰ ভ্যালু কেনেকৈ গম পাবা যি কিটা স্পীড দিয়া আছে তাৰমানে 4 miles per hour আৰু 5 miles per hour তাৰমানে 4 আৰু 5 কিটা হ'ব x আৰু এই ডিসটেন্স টু 10 আৰু 12 হ'ব তোমালোকৰ n সো ওপৰত আমি কি প্লাস কৰিম ইয়াত এনেকৈ লিখি লব পাৰা f1 plus f2 divided by f1 by x1 plus f2 by x2 হল এতিয়া f1 plus f2 মানে হ'ব 10 plus 12 আৰু এফালে আহিব 10 by 4 plus 12 by 5 ইয়াত পাবা তোমালোকে 4.49 হল তাৰমানে তোমাৰ এভাৰেজ স্পীডটো এতে কি পালা therefore average speed is 4.49 miles per hour. Clear? In the next example to swa, yad dia say a man travels 10 hours at 4 miles per hour and again 12 hours at 5 miles per hour. What is his average speed? Yad swa, rates are given in terms of miles per hour, and moreover you are given information about hours. So in this case we will use arithmetic mean. So in this problem also you will have to write here the rates are miles per hour and further hours are given, so arithmetic mean will be the appropriate average. You have to write that line first. At first you have to write that line, after that only you can apply the formula. I am directly applying the formula, but you have to write that statement, and after that only you will write the formula for arithmetic mean. So f1 x1 plus f2 x2 divided by f1 plus f2. In this case also your frequency will be 10 and 12. So 10 into 4 plus 12 into 5, that means 40 plus 60, it's 100 by 22, you will get 4.55. So in this case your average, therefore average speed is 4.55 miles per hour. So that's all for today.